Shalom aleihim bisem Yesua Hamasyah. Salam sejahtera di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Bersama saya Pendeta Henry Tandianta BBS. Kali ini kita akan menyampaikan sebuah kesaksian ya. Begini judulnya: Ada merpati setelah baptisan. Ya saudara-saudara ya. Ya saudara-saudara ya, ada merpati setelah baptisan. Kalau saudara membaca Matius 3 ayat 16-17, Yesus setelah dibaptis lalu keluar ya, keluar dari air. Lalu di ayat 17 ada suara dari surga, melihat seperti burung merpati, dan ada suara dari surga, "Inilah anakku yang kukasihi, kepadanya lah aku berkenan." Itu Yesus dibaptis, lalu ada approval dari Allah ya. "Inilah anakku yang kukasihi, kepadanya lah aku berkenan" ya. Ada burung merpati, mirip burung merpati. Nah, kesaksian ini tentang baptisan, lalu ada burung merpati saudara ya. Entah merpati entah apa, yang jelas putih burungnya. Begini ceritanya saudara ya. Kami melakukan baptisan malam hari ya, karena orang yang mau dibaptis ini orang Malaysia. Malaysia datang ke Jogja ya saudara ya, lalu minta dibaptis. Nah, ketika kami melakukan penjelasan baptisan, orang ini sudah sering lihat tayangan YouTube saya, Pendeta Hendy Tandianta ya. Jadi kurang lebih ya sudah tahulah begitu ya, sudah tahu karena di YouTube kan ada penjelasan baptisan segala. Singkat kata, setelah kita melakukan pemberitahuan atau pendalaman di dalam Alkitab tentang baptisan, penjelasan baptisan, lalu proses baptisan ya saudara-saudara ya. Seperti biasa ya, aku membaptis engkau Ibu X, seorang wanita nih ya. Aku membaptis engkau Ibu X di dalam nama Yesus Kristus, dicelupin telentang, lalu bangun ya. Lalu dia menengadahkan tangan ya, standar ya, kita berdoa, "Yesus Allah yang benar, engkau memeteraikan nama Ibu X ini di dalam kitab kehidupan milik Yesus, milik anak domba itu." Itu standar doa kita ya. Setelah baptisan selalu begitu. Setelah habis diselam telentang, berdiri, dibangunkan, lalu begitu ya. Ya, Yesus Allah yang benar. Nah, sambil kita doa itu dia menengadah ke langit, tangannya menengadah ke langit ya. Terus begitu, "Yesus Allah yang benar, engkau memeteraikan nama Ibu X ini di dalam kitab kehidupan milikmu. Amin." Gitu kan, kita kan gitu. Terus ibu ini, "Pak Pendeta, ada burung tuh muter-muter di atas." Ya. Lalu saya lihat, benar saudara, ada burung putih ya toh, mutar-mutar, kira-kira dalam hitungan ke-10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Burung ini lewat, lalu kok tiba-tiba menghilang, ditutupin awan ya. Ya saya nggak tahu itu awan atau apa, yang jelas menghilang saja ya. Itu jam 20.30 malam ya, jam setengah 9 malam saudara. Kira-kira burung apa putih yang terbang jam setengah 9 malam? Kalau toh ada sesuatu yang terbang, kemungkinan besar itu kelelawar atau kalong. Kalong itu kelelawar yang gede itu ya, yang makan buah itu ya. Kemungkinan itu hitam ya. Ini kok putih, malam-malam ada putih seperti burung merpati terbang ya. Dan dilihat oleh ibu ini muter-muter di atas kepalanya dia ya, di atas dia lah ya. Tapi nggak ada suara apa-apa. Terus saya juga ikut lihat karena ibu ini bilang, "Pak Pendeta, ada burung tuh di atas, burung putih gitu." Saya lihat bener ada burung putih muter, terus habis itu keluar dari putaran terus menghilang ya. Lalu sudah itu terjadi, tetapi saya mempergumulkannya di dalam doa ya. Apa maksudnya ya? Saya coba searching ke internet ya, atau cari tahu ke tempat lain. Apa sih malam-malam ada burung putih terbang, apa sih?
Kalau bango itu putih, suka ada sih yang terbang, tapi ya nggak jam setengah 9 malam, enggak ya toh. Sore-sore ada burung terbang putih itu mungkin. Tapi kalau kalau jam 8.30 kok kayaknya tidak ada burung putih yang terbang ya jam segitu ya. Terus karena saya cari tahu begitu, lalu saya pergumulkan, Tuhan apa sebenarnya maksud ini ya toh. Untuk siapa tanda ini engkau adakan ya. Apakah untuk ibu yang dibaptis itu, ataukah untuk saya, Pendeta Henry Randianta, yang melakukan baptisan? Ya seperti biasa ya, kami tidur aja ya, terus ya sudah seperti biasa ya. Terus saya kan selalu bangun pagi jam 4 gitu ya, sudah bangun, lalu saya sampaikan ini, Yesus Allah yang benar ingin mengatakan bahwa dengan merendahkan hati, tidak mau sombong, ya saya harus mengatakan bahwa apa yang saya lakukan, Pendeta Henry Randianta lakukan, di-approve oleh Yesus Allah yang benar yang saya sembah. Ingat, tanpa menyombongkan diri, tanpa meninggikan diri. Melalui pergumulan aku meminta, yaitu meminta hikmat dari Yesus yang saya sembah. Yaitu. Apa maksud tanda ini? Itu adalah approval bahwa baptisan, bahwa pemberitaan kebenaran ini di-approve oleh Yesus. Saudara tahu, 20 bulan lalu saya baru muncul. Dan kemunculan saya, Pendeta Henry Randianta, mengguncang kekristenan. Bukan hanya Indonesia, tetapi di dunia juga ya. Menjungkir balikkan kekristenan Indonesia ya. Lalu saudara, ini adalah baptisan ke-416. Orang ini, ibu ini saya baptis untuk yang ke-416 orang ya. Saya sudah membaptis 416 orang selama 20 bulan ya. Saya coba cari ayat-ayat ya, yang 416, saya tidak mau tafsir-tafsir begitulah. Ya toh, daripada cari-cari ayat 416 itu apa, kalau Yesus dibaptis itu 3:16 ya toh. Matius 3 ayat 16. Kalau cari yang 4:16 apa ya, terus kita sibuk cari Markus 4 ayat 16, Yohanes 4 ayat 16, Matius, Markus, Lukas, Yohanes, Kisah 4 ayat 16 ya toh. Kalau Kisah 4 ayat 12 itu ada ya toh. Semua bertekuk lutut dalam Yesus ya. Kisah 4 16 juga ada, tapi kok nggak relevan ya. 1 Petrus, 2 Petrus, coba dicari-cari ya. Sudahlah, mendingan kita nanya saja ya. Ya, tanpa meninggikan diri, tanpa ada maksud untuk itu, saya ingin menyampaikan, Pendeta Henry Randianta menyampaikan bahwa Yesus Allah yang benar yang aku sembah itu memberikan approvalnya. Ya, artinya begini saudara ya, dia akan kirim lagi orang-orang yang tidak saya kenal, gitu. Ini orang jauh-jauh dari Malaysia loh. Di sana katanya untuk baptis sulit sekali. Di Malaysia tuh mau orang baptis, ya. Apalagi terus jadi Kristen kan sulit di sana ya. Makanya dari Malaysia yang itu datang ke sini ya, untuk ke Jogja ya, hanya untuk dibaptis oleh Pendeta Henry Tan ya. Ya, dia sudah sangat berapi-api sangat itu ya. Nanti akan dikirim banyak jiwa yang dibaptis kayak begini. Ya kami nggak pernah tahu orang ini siapa, nggak pernah tahu ya. Dia mendengarkan tayangan YouTube ya, dia mendengarkan penjelasan-penjelasan lewat YouTube, lalu Yesus menjamah dia minta dibaptis ya. Memang sih banyak WA dari berbagai kota yang seperti itu ya, tetapi kan ya semua itu rencana Allah dan kehendak Allah ya. Ya ada yang orang dari Palembang minta dibaptis, belum terjadi, malah ada orang Malaysia minta dibaptis ke sini ya saudara-saudara ya. Nggak tahu, kenal juga enggak ya. Ya, di sana sulit sekali katanya. Ya apalagi kalau dibaptis Kristen itu kan ketahuan banget di sana, nggak berani ya. Nah ini orang ke-416 ya. Ya saya tidak perlu cari tahu lah 416 ayat berapa, pasal 4 ayat 16 di kitab apa, intinya apa gitu ya. Tapi yang jelas baru kali ini gitu.
Dan ibu itu bilang, ini orang Malaysia, saudara, orang dari Malaysia ya. Pak pendeta, ada burung itu di atas katanya. Ya coba cari-cari, butuh burung putih yang terbang jam 8.30 malam, 20.30 malam, ada apa enggak? Kalau kalong ada, kelelawar ada. Kalau burung putih kok kayaknya enggak ada. Saya coba nanya-nanya ya, kalau jam 6 sore mungkin ada. Ya malam-malamnya sampai 6:30 gitu ya. Tapi kok jam segitu burung putih enggak pernah ada ya. Dan itu cukup jelas kok, karena tidak terlalu tinggi. Tidak terlalu tinggi muter-muternya, terus terbangnya, tetapi terus kok ketutupan ya. Terus ngilang aja, ketutupan awan atau apa, nggak ngerti ya kita ya. Ya saudara ya, saya Pendeta Henry Tandianta memang selalu mengajak kembali ke Alkitab ya, kepada umat Nasrani, Kristen yang masih menuhankan, menyembah bukan Yesus ya, menyembah Allah yaitu Bapa. Lalu Yesus ini bukan Allah, padahal Bapa adalah kiasannya Yesus. Ya, Pendeta Henry Tandianta beritanya tetap sama, ajak kembali ke Alkitab dan ajak sembah Yesus Allah yang benar ya. Baptisnya diperbaharui lagi, harus dibaptis dengan yang benar Alkitabiah supaya namamu tertulis dalam kitab kehidupan. Banyak laporan yang mengatakan bahwa di gereja A, B, C, D, E, F, G, H banyak jemaat sudah nggak mau lagi suruh demi nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus, sudah nggak mau. Suruh membaca apa itu namanya, apa, kredo atau apa itu, pengakuan iman rasuli, sudah nggak mau. Ya. Terus suruh doa berkat ya toh. Saudara-saudara, terimalah berkat dari Allah Bapa, dan mereka sudah nggak angkat tangan, sudah nggak mau, ya toh. Diem aja, ya. Sudah banyak itu yang laporan-laporan seperti itu. Karena apa? Mereka sudah tahu, tidak bisa dibantah. Ya. Banyak pendeta Nasrani masih gagal paham, ya. Dikiranya Yesus yang naik ke surga itu nggak ada artinya, tetap anak Allah. Di sana ketemu sama Bapa di surga katanya, ya. Ya. Ketika diceritakan bahwa Bapa itu kiasan, Yohanes 16 ayat 25, apa jawabannya? Itu kan yang nulis cuman Paulus. Paulus itu bukan firman Allah katanya. Pendeta Nasrani itu ya. Tapi banyak pendeta Nasrani yang tobat juga, sudah banyak yang tobat ya. Dia mulai mikir, bener ini Pendeta Henry Tan ini kebenaran Alkitab semua, bikin merah telinga tapi benar ya. Ya, saya yakin Yesus Allah yang benar yang saya sembah ya, tidak pernah salah, tidak pernah gagal menyampaikan maksudnya ya. Ya kali ini dapat approval berupa burung yang muter-muter ya. Saya sudah ke 416 baptis lu. Nggak pernah lu kecuali kali ini, dan itu bukan dari orang sini lu, orang Malaysia yang datang ke sini lu ya, saudara-saudara ya. Ya, segala hormat kemuliaan untuk Yesus Allah yang benar, itu yang ingin saya sampaikan dengan tidak menyombongkan diri. Habis kalau dapat hikmatnya gitu, aku mesti ngomong apa? Maksud aku mesti ngomong itu kan, saya harus sampaikan gitu, bahwa Yesus yang saya sembah mengapprove ini gitu. Ya, artinya apa? Artinya jalankan terus ya, baptisannya sudah benar ya. Jalankan terus, nanti dia akan kirim orang-orang terus, dan pertobatan di Indonesia makin banyak itu. Makin nggak malu lagi ya toh, nggak malu, udah pokoknya bener kok ini Alkitab ini, Yesus yang harus disembah, bukan Bapa udah nggak ada. Anda puter-puter kayak apapun juga, Bapa itu sudah nggak ada. Itu hanya muncul karena Yesus jadi manusia, lalu ada istilah anak Allah. Anak Allah itu kiasan, bukan Allahnya beranak. Kalau anaknya kiasan ya Bapanya kiasan dong, sangat clear seperti itu ya. Ya sudah banyak yang tahu, orang-orang terutama generasi muda, baik dari Protestan ya atau Katolik ya atau karismatik, apalagi Ortodok, Saksi Yehova, udah mulai tahu ya toh. Bener ini Pendeta Henry Tandianta ini menyampaikan kebenaran Alkitab. Tidak pernah mengajak menyembah Bapa, nggak pernah. Ngajak nyembah Yesus itu benar. Kalau ngajak nyembah Bapa ya berarti sesat. Wong Bapanya sudah nggak ada. Nggak pernah ngajak nyembah patung Yesus, nggak pernah. Saya Pendeta Henry Tandianta nggak pernah. Yang kita selalu kembali ke sembah Yesus, nyembah patung Yesus, nyembah patung Maria, nggak pernah ngajak-ngajak gitu. Apalagi apa itu yang gereja bingung itu, gereja Saksi Yehova bingung itu apa, Bapa Yahweh itu dicampur-campur Bapa sama Yahweh itu sesat kuadrat, saudara. Nyembah Bapa saja sesat, nyembah Yahweh juga sesat. Ini Bapa Yahweh, sesat kuadrat ya.
Pendeta Henry nggak pernah ngajak nyembah Bapak Yahweh, nggak pernah ngajak nyembah Yahweh, nggak pernah ngajak nyembah Bapak, nggak pernah ngajak nyembah patung Yesus, nggak pernah. Tapi selalu mengajak sembahlah Yesus Allah yang benar. Ya, Yesus sudah naik ke surga. Yang masih punya pemahaman Yesusnya masih manusia, lalu manusia nyembah Bapa, itu sudah expired, ya toh. Sudah ketinggalan zaman, ketinggalan kereta, ya. Sekarang Yesus itu Allah yang benar, penggenapan kitab Wahyu sekarang ini, ya. Ya. Oke ya, Bapak Ibu Saudara, terima kasih ya. Ini ingin saya sampaikan bahwa Yesus Allah yang benar yang saya sembah, mengapprove ini, ya. Tidak pernah terjadi dimanapun oleh siapapun, ya toh. Ya baru kali ini baptisan ke-416, saudara. Yesus Allah yang benar menyatakan kebenaran ini dan memeteraikan setiap hati yang mendengarkan tayangan ini, dilembutkan dan tunduk kepada kebenaran Alkitab, ya. Tobat, kembali ke Alkitab, sembah itu Yesus Allah yang benar. Tetap bersama saya, Pendeta Henry Tandianta BPS. Haleluya, amin.